Yog koj yog neeg dab tsi, koj tuaj ua dab tsi? Tub ntxawg qhia npe tag, tub ntxawg qhia keeb kwm puav piav puas ntsis tas rau huab tais ntab mloog tas, huab tais ntab tias, Me tub, koj yog neeg zoo, koj yog neeg siab zoo sas. Teb chaws no luag tuaj mus luag muab kuv cov me nyuam laj mej pej xeem no tsuj tuag tsis tsub tsis nias, txij nthab txij tsev kuv mam hlub tsis txawj tag. Zaum no koj tuaj koj tus txiv neej nyuam qhuav tsuj ib tawm xwb koj twb tsis pub tsuj, koj tseem tuaj ua tsev, vaj tsev nqog npo rau kuv me laj mej pej xeem huab hwm tau nyob li no. Me tub, tos me ntsis kuv muab ib qho puav pheej rau koj tso. Huab tais ntab thiaj li muab kiag tau ib co tis ntab tes taw ntab kaw kiag rau lub txim nrog ib lub ntais rau hauv cog lus rau tub ntxawg tias, Tub ntxawg, koj coj kuv cov tes taw ntab tis ntab no mus, koj mus tsis muaj txwm txheej tsis muaj teeb meem los tseg. Koj mus muaj txwm txheej muaj teeb meem, koj txhuam ntais hlawv kuv cov tes taw ntab cov tis ntab no koj hu tias, Huab tais ntab, tam sim no muaj txwm txheej lauj, muaj teeb meem li no rau kuv lawm, koj tuaj pab kuv no ces kuv tsis txawj tuaj pab koj me tub. Tub ntxawg ua tsaug tag, tub ntxawg muab lub txim tso hnab tsho, tub ntxawg caij loo nees nrov rig mus txog ntua niam dej hiav txwv, yuav raug hla rau sab tid. Lawv tuam ib tug choj rau sawv daws ntiaj teb mus, mus tib tug choj ntawd. Teb chaws mus ces muaj ib pab ntsaum nrog lawv mus tus choj ntawd ces ntiaj teb neeg siab tsis zoo, pheej muab cov ntsaum ntawd tsuj, pheej muab hu rau hav dej mas cov ntsaum mas tuag tsis tsub tsis nias dej tshoob ntab pes yuav lawm ces tub ntxawg tus txiv neej huab cua tsuj kiag ib tawm saum tus choj, tub ntxawg theej, tus txiv neej theej kiag ua cas, tub ntxawg tias koj txhob tsuj, kuv hlub cov ntsaum no heev lawm. Ntiaj teb neeg siab tsis zoo, lawv muab cov ntsaum no tsuj tuag heev lawm, yog koj tseem tsuj qhov no dhau tid cov ntsaum no yuav tuag ntau heev lawm, kuv hlub lawm, tos me tso. Tub ntxawg muab nees khi kiag cia, tub ntxawg mus txiav ntoo txiav nqaj los tuam tso tau ib tug choj. Tub ntxawg tias cov me ntsaum, kuv hlub nej heev lawm, ntiaj teb neeg siab tsis zoo, lawv muab nej tsuj heev lawm, nej txhob nrog lawv taug lawv tus, kuv tuam tus no rau nej taug, nej mus kuv tus no xwb nej thiaj tsis tuag mog. Huab tais ntsaum tawm plaws los huab tais ntsaum tias, Ib, me tub, koj yog sim neej neeg dab qas tsi, ua cas zoo li koj yog neeg zoo? Tub ntxawg thiaj piav keeb txheej keeb tis, piav faj lem keeb kwm tas rau huab tais ntsaum mloog tag ces hais tias yog tim li ntawd, tub ntxawg yuav tuaj yuav huab tais Ntxwg Nyoog nyab dawb ntxhais nkauj ntxawm los rau nws huab tais cua ua poj niam no ces huab tais ntsaum thiaj tias, Me tub, yog li koj siab zoo ua no, tos kuv muab ib qho puav pheej koj tso. Huab tais ntsaum thiaj muab kiag tau ib co tes taw ntsaum nrog ib lub ntais kaw kiag rau lub txim kev rau tub ntxawg tias, Koj mus, koj nqa kuv nim no cov tes taw ntsaum no mus, tsis muaj teeb meem tsis muaj txwm txheej los tseg, yog muaj teeb meem muaj txwm txheej rau koj, muaj teeb meem rau koj, koj txhuam ntais hlawv kuv cov tes taw ntsaum no, koj hu tias, Huab tais ntsaum, sij hawm no kuv muaj teeb meem li no lauj, raug teeb meem li no koj tuaj pab kuv no ces kuv tsis txawj tuaj pab koj mog me tub. Tub ntxawg ua tsaug tag, tub ntxawg muab txim ntsaws hnab tsho mus lauj. Thaum no tub ntxawg thiaj kiag txiv neej huab cua nrov rig mus txog ntua rau huab tais Nyav Dawb teb, huab tais Ntxwg Nyoog teb, tub ntxawg mus nqis nees puag tom huab tais Nyav Dawb tog tsev nrov poog rau tod. Nws huab tais Nyav Dawb nroo lawm, Tus tsiaj, ntev niaj ntau xyoo los lawm, tsov rog twb tsis muaj, xyoo no tso, nyiam tsav muaj heev neeg tso, tseem yuav tuaj tsis sov tsis rog, tseem yuav caij nees tuaj nqis tig tig poog poog tom kuv tej me tog tsev, siab kuv tas npaum li os. Tub ceev xwm tub kav xwm, kav tsij tso tshiab mus tshuaj xyuas seb tus me zoo li cas, muab cab los rau kuv yuav raws muab kib ua ntxuag ciav. Lawv tso tshiab tuaj txog tuaj pom tub ntxawg caij tus txiv nees los los quav yuag yuag, nqis tus nyuag plaub ntxhov ntxhov khaub hlab. Lawv tias, Yawg, koj tuaj dab tsi? Tub ntxawg tias, Kuv los, kuv yuav tuaj yuav txiv huab tais Ntxwg Nyoog ntxhais nkauj ntxawm mus ua poj niam no na. Lawv rov los txog txiv huab tais, Nej ua tshuaj puas pom twg twg? Lawv tias, Peb ua pom ib tug niag yawg, tus niag yuag yuag phem phem, khaub khaub hlab, caij ib tug txiv nees los los quav tuaj nqis tod. Peb nug tias nws tuaj dab tsi no, nws cav hais tias nws yuav tuaj yuav koj ntxhais nkauj ntxawm mus ua poj niam no txiv huab tais. Nws huab tais Ntxwg Nyoog tias, Tsis txhob hais dab tsi, nej mus hais rau nws kom nws kav tsij los tsuag tsuag tom no, kuv yuav raws muab nws kib ua ntxuag ciav no na. Lawv rov tuaj txog lawv tias, Yawg, txiv huab tais kom koj mus tod, txiv huab tais yuav raws muab koj kib ua ntxuag ciav no. Tub ntxawg tias, Tau kawg los kuv mam los. Tub ntxawg nrig rab nyuag pas qha yeb mus, nws txiv huab tais Ntxwg Nyoog tias, Koj tuaj dab tsi los? Tub ntxawg tias, Txiv huab tais Ntxwg Nyoog, kuv yuav tuaj yuav koj ntxhais nkauj ntxawm mus ua poj niam na. Nws huab tais Ntxwg Nyoog, Tsis txhob muaj plhus, txhob mus hais dab tsi, koj yuav raws mas kuv muab koj kib ua ntxuag ciav. Tub ntxawg tias, Txiv huab tais, koj yog ib tug huab tais, koj yog ib tug huab tais kav ntuj kav teb, tswj teb tswj chaw, koj yuav hais cas los tau, tab sis koj txawm hais li koj los tau kawg los. Txhob hais dab tsi li, koj tuaj li cas koj tuaj txog kuv teb chaws mas. Tub ntxawg tias, Kuv tuaj nees huab cua tuaj. Txiv huab tais tias, kuv rooj teb no tus neeg tuaj txog kuv lub teb chaws no niam tsav heev, niam tsav muaj txuj ci, tsis txhob mus hais dab tsi, wb cia li sim txuj ci. Nim no yog tias koj yeej kuv, kuv muab kuv ntxhais nkauj ntxawm koj coj ua poj niam ntag. Ho yog koj swb kuv, kuv muab koj kib kiag ua txog cawv los pom. Tub ntxawg tias ua li mas yuav sim cas sim, ua li na, koj nco koj me luav. Niag txiv huab tais Ntxwg Nyoog muab kiag peb tawm noob piam, peb tawm noob txhuv, peb tawm noob zaub, lov loov yog cuaj tawv yog ib tag, nchuav kiag rau ib rab niag tsev tsaus tsaus ntuj tau ib niag pawg, do sib hauj kiag, txij nkaus duav, noob zaub noob piam noob txhuv sib xyaw pes ntxaws, txij nkaus duav. Niag huab tais Ntxwg Nyoog tias koj khaws cov noob piam no rau noob piam, noob zaub rau noob zaub, noob txhuv rau noob txhuv, tag kis kaj ntug puv ntwb li qub, tsis txeeg ib lub tsis xuam ib lub, puv ntwb li qub, kuv muab kuv ntxhais nkauj ntxawm koj coj ua poj niam ntag. Yog kaj ntug kuv qhib xyuas koj ua tsis tiav, kuv muab koj kib ua ntxuag cawv kiag na. Tub ntxawg ua li, hu, muab qhov rooj kaw nrov npoog rau tsaus ntuj nti os. Tub ntxawg maj mam xuas lub zaub tso pem kawm noob zaub, xuas lub noob piam tso nram kawm noob piam, xuas lub txhuv tso pem kawm txhuv, xuas xuas txog ib tag hmo ib lub tau peb txhais tes xwb lauj. Tub ntxawg quaj quaj lauj. Tub ntxawg xav zoj ua, zaum no ces kawg tuag, ua tsis tiav ces kawg tuag yuav cas li. Nyob tub ntxawg lub siab txawm xav zoj tias, tshuav cov tes taw ntsaum sav. Tub ntxawg rho lo lub txiv ntsaum los txog, muab kiag cov tes taw ntsaum los txhuam ntais kiag hlawv kiag, tub ntxawg hu tias, huab tais ntsaum, sij hawm no kuv raug teeb meem lauj, muaj txim txheej muaj teeb meem rau kuv lauj, kuv raug niag huab tais Ntxwg Nyoog yuam kuv khaws noob zaub noob piam noob txhuv rau ntawm tshav tsev tsaus tsaus ntuj no lawm, thov koj tuaj pab kuv khaws noob zaub noob txhuv noob piam. Suab tu nrho xwb, nrov xij xuaj xij xuaj xij xuaj no mas ntsaum mas tuaj coob tsis coob mas tuaj kwv noob zaub noob piam noob txhuv mas nrov xij xuaj ntev kiag li ob peb nyuag xuab moos xwb, txog ib tag hmo xwb du lug tag nrho puv ntwb li qub. Huab tais ntsaum los hais rau tub ntxawg tias, tub ntxawg, kuv ua hauj lwm tas rau koj lawm, kuv rov lawm, es koj tsa niag huab tais kom sawv los qhib qhov rooj es koj ua hauj lwm tiav no na. Ntsaum rov lawm tag, tub ntxawg ib tag hmo xwb tub ntxawg tias, txiv huab tais, qhib qhov rooj kuv ua hauj lwm tas. Niag huab tais Ntxwg Nyoog tias, yog txhob mus hais dab tsi os, tsam no tso pheej qw luv luav, koj yuav tsum mas kuv muab koj kib ua ntxuag cawv. Txiv huab tais, sawv mas sawv qhib qhov rooj, kuv ua hauj lwm tas na. Txiv huab tais sawv los qhib qhov rooj, nws keej tias tsam no tso tseg ua hauj lwm tas mas yuav tsum mas kuv muab nws kib ua tsis tiav tas, qhib plho qhov rooj saib, ua ciav hauj lwm tiav lawm tsis tshuav ib ntsia noob nyob qhov twg lauj. Thaum ntawd niag huab tais Ntxwg Nyoog, huab tais Nyab Dawb swb tub ntxawg lauj. Ces huab tais Nyab Dawb thiaj tias, ua no lawm, swb koj lawm ces yuav los yuav, muab kuv tus ntxhais rau koj. Thiaj muab huab tais Ntxwg Nyoog ntxhais nkauj ntxawm rau tub ntxawg ces ua tshoob ua kos tas lauj. Ces tiav tag ces plov meej liaj teb chaws tag rau tub ntxawg ces thiaj tias, tub ntxawg thiaj rov qab ces tub ntxawg thiaj li nce hlo tub ntxawg tus neev ces muab kiag huab tais Ntxwg Nyoog ntxhais nkauj ntxawm tuaj tom qab tub ntxawg zaum tom ntej, nkawd caij kiag txiv neej huab cua ua luam cua nrov si los mus. Los zoj ib chim ces tub ntxawg txawm xav xav ces tub ntxawg txawm tu tu siab, tub ntxawg xav tias, sim neej no cas yuav poob luag ciav qhev, yuav tuaj poob luag ciav qhev na, yuav tuaj yuav tau huab tais Ntxwg Nyoog ntxhais nkauj ntxawm zoo nkauj tas npaum li no es coj mus rau luag ua poj niam xwb, es yuav tsis yog yus poj niam tu siab lauj. Tub ntxawg quaj quaj ntswg luav leg ces huab tais Ntxwg Nyoog ntxhais nkauj ntxawm txawm xoj xoj huab tais Ntxwg Nyoog nkauj ntxawm hais tias, es tub ntxawg, es ua cas koj ho quaj no? Tub ntxawg tias, kuv xav hais tias kuv twb tuaj yuav koj, ua cas kuv yuav tseg koj zaum tom qab, es kuv ho tuaj tom ntej no, kuv hlub koj kuv quaj xwb. Ntxawm hais tias, tub ntxawg, ua cas koj yuav txawj xav luaj, ua si yog koj xav li koj los koj ho tuaj tom no, kuv ho tuaj tom koj los pauv chaw kiag rau los tub ntxawg quaj luaj. Ob los txog ib tag kev tub ntxawg quaj heev quaj heev lauj. Ces ntxawm hais tias, quaj quaj ces los txog ib tog kev ces thaum ntawd ces niag huab tais ntxhais nkauj ntxawm ntawd nws hu txuj ci los, los txog ib tog kev ces nws txawm txia ntsis ua tus niag maum nquab ces nws txawm ya plaws no rau pem ntuj lauj. Ces tub ntxawg tias, tsuag tsuag, txiv neej huab cua raws lauj no. Ces tub ntxawg txo txiv neej huab cua raws maum nquab ces raws raws maum nquab ya ya yuj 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 ces txiv neej huab cua raws raws nplaig lauv tag hnub qe ua npuag tag raws tsis tau qhov ncauj rua ras ces tub ntxawg txwm txiv neej huab cua tias, tij laug, kuv raws tsis tau lawm, koj sim xav seb nco seb tshuav dab tsi lauj. Tub ntxawg nco dheev txog cov tis ntab tes taw ntab, tub ntxawg rho lo lub tis ntab los muab cov tes taw ntab thiab tis ntab txhuam kiag ntais hlawv ncho los. Tub ntxawg tias, huab tais ntab, sij hawm no kuv raug teeb meem lawm, muaj txim txheej rau kuv muaj teeb meem, Kuv coj tau nim no huab tais Ntxwg Nyoog Ntxhais Nkauj Ntxawm los txog ntawm kev no, nws txia nws maum nquab ya pem ntub lawm. Sij hawm no thov koj tuaj pab kuv. Ntab mas ya tsaus nti ib tog ntuj tuaj mus mas txaij nraug zeeg ib tog ntuj tuaj mus caum maum nquab. Tus tsaws tau plev los plev, tus tom los tom, tus tom ti tom ti tom twg tu tag maum nquab, ti twg tu tag maum nquab, ya tsis tau maum nquab poob tib ntsawg plaub dawb vog phim plho rov los ua Ntxhais Nkauj Ntxawm zoo nkauj li qub. Thaum no ces nkawd los lauj, los los ces tub ntxawg txawm xav ces coj mus rau niag huab tais Ntxwg Nyoog xwb, yus tsis tau ua poj niam ces tu siab luaj ne. Tub ntxawg pheej quaj ces nim no ntxawm thiaj tias, Tub ntxawg, kuv paub lawm, qhov koj quaj ntawd mas koj lam dag li, hais tias koj hlub kuv, kuv tuaj tom ntej koj tuaj tom qab tsis zoo koj siab, koj tuaj tom qab kuv tuaj tom ntej los tsis zoo koj siab koj quaj. Es ua cas koj twb muaj txuj ci tas mus koj siab twb loj luaj? Qhov nyuag kuv sim txuj ci rau koj me ntsis li no xwb, kuv ua txoj ya no xwb, ua cas koj yuav tu siab luaj, koj siab me pob? Tub ntxawg tias, Tsis yog, tsis yog qhov ntawd ho. Ua yog qhov twg qhia los? Ua no no, tub ntxawg ua tau tes, tub ntxawg thiaj ua siab qhia tias, Hais no rau koj na ntxawm na, kuv raug poob luag cev qhev na, kuv tuaj mus kuv txiv yeej kom kuv txhob yuav luag cev qhev, niam tais yeej kom kuv txhob yuav luag cev qhev, tab sis kuv raug niag huab tais cua ntxias kuv, es kuv poob niag huab tais cua cev qhev. Kuv yuav koj no ces niag huab tais cua txib kom kuv tuaj yuav koj mus rau niag huab tais cua xwb, yuav ua huab tais hloov txiv hlob rau tuam ceeb tsheej mais xwb. Ces yog no ces wb mus ces kuv yuav tsis tau koj, es koj mus ua huab tais cua poj niam xwb, kuv tu siab kuv thiaj quaj lawm ntxawm lawm. Yog li mas tsis txhob hais dab tsi tub ntxawg, qhov yog koj xwb es cas koj tseem ntshai? Tub ntxawg tias, Ntshai, kev cog lus tseem ceeb lawm, cog lus li cas yuav tau ua li. Ntxawm tias, Tsis ntshai kiag, tej yog cog lus no tsis ntshai kiag, txawm lais xees txawm cog lus kos mem tes li cas los tsis ntshai. Hais no xwb, cia li koj ntshai, cia li theem neeg rau, theem kiag nqis. Tub ntxawg nqis kiag, ntxawm muab tub ntxawg txhom kiag lauj, ua plees nkauj nraug kiag ua niam txiv kiag ntawm kev no mus. Tub ntxawg tias, Ua li thiab mas mus txog los nws paub tias kuv tseem muab koj ua no thiab no ces nws txiav kuv caj dab kiag ces kuv tuag kiag tiag ntxawm. Ntxawm tias, Tsis ntshai, kuv mam pab kiag. Ces nkawd ua kiag hluas nkauj hluas nraug lauj, ua niam txiv lauj, ua plees lauj. Los ces los yuav txog ces los kiag ib hawv no txawv txawv, huab tais Ntxhais Nkauj Ntxawm mas muaj txuj ci ntuj qeej nkaus los mus, caij nkoj huab nkoj cua rag nti los ntuj qeej nkaus los mus ces ntuj ntsa iab los ib hawv no txawv txawv txiv hlob nroog lawm, txawv lawm, tsam yog koj niag qhev lam mus yuav tau huab tais Ntxwg Nyoog Ntxhais Nkauj Ntxawm coj los lawm tiag pob. Ntuj ntsa iab los txiv neej huab cua los tsawg luas nram dab zeb. Txiv hlob tuam pov tuaj txog ntua, Txiv hlob me nyab, koj los los? Huab tais Ntxwg Nyoog Ntxhais Nkauj Ntxawm tias, Txiv hlob, kuv los lawm. Niag huab tais cua mas nim khiav ntog khiav ntog tuaj txog ntua, Me nyab, me koj niam, koj los lawm. Tuav nkaus ntxawm tes ntxawm tib tsho, niag huab tais cua khwb rwg ntxim ua nws puab txais txhom av kiag, niam los ntshav liab vog, sawv tsees rov txog ntua, He koj niam, kuv tsis nco qab ceev faj ces kuv tuav koj tes koj ho siv zog ntsho huv ces ua cas kuv khwb rwg kiag, cas noj me ntsis peeb lab li thiab. Rov tuav zog ob huab tais Ntxwg Nyoog Ntxhais Nkauj Ntxawm tib tsho ua nws txhom caug ntua, hauv caug ntshav si lawm thiab, sawv tsees los txog ntua, Koj niam, mus pem tsev. Muab ntxawm coj pem tsev lawm, tub ntxawg pw nram dab zeb os. Ces tau peb tag kis ces lawv ua plig lawm, ua plig ces niag huab tais cua muab ntxawm txhom thawj hmo, txhom ib hmo kaj ntug ntxawm tsis kam tsis laib li ntag. Tag kis kaj ntug txoog niag huab tais cua tuaj txog ntua rho los ntag, Koj, kuv kom koj mus yuav rau kuv, koj tseem mus yuav los koj tseem coj txog pem kev koj muab ua li cas ntag? Tawv kawg, tsis pub kuv ua li cas li ntag, kuv txhom tsis laib os, hmo no kuv txhom tsis laib os. Kuv muab koj tua, yog hmo ob no kuv tseem txhom tsis tau thiab koj caj dab tu kiag. Hmo ob huab tais cua muab txhom ib hmo ntxawm tsis kam, rho los ntaj muab tub ntxawg tua. Hmo peb los kuv txhom tsis laib ces kuv kawg muab koj tua kiag. Hmo peb ces txhom tsis laib thiab, txim peb tag kis lawv hu plig txhim tes mas xim ces tab tom tua nyuj tua twm ua nqaij yuav luag siav lauj. Ces nws huab tais cua cav muaj muaj plhws muaj siab, cav tuaj plhws plhws tus txiv neej huab cua taub hau, cav plhws plhws txiv neej huab cua rua loo taub hau tib kawg, niag huab tais cua taub hau nqa hlo yuj lias rau nruab ntug ces teb chaws qw zov tsuas tias, Ua yog txiv huab tais, tus txiv neej qhov ces muab koj tus tub kwv, muab tom taub hau kwv ntawd koj saib lauj, kawg tuag li lauj no ces yuj loo peb lwm tso plhuav huab tais cua rov vwb phooj no rau nram txiv huab tais zes liaj. Txiv huab tais mas quaj tuag tsia nyiav lawm tas, Tseeb no koj tus txiv neej no, tus tsis koj ib mus tsis ncaj koj muab kuv tus tub ua li no, kuv tsis zoo siab rau koj ntag nrog tus txiv neej huab cua. Tus txiv neej huab cua mas txawj hais teb ntua tias, Txiv huab tais hais rau koj, tus no yog tus cuav tsis yog tus tseem, hais koj paub koj txhob lam muab kuv tua na. Txiv huab tais tias, luag yeej paub tab sis luag huab tais mas luag siab loj loj. Ces txiv huab tais tias, Txawm li no los kuv tsis tau ntseeg, tos me ntsis tso. Txiv hlob txiv huab tais thiaj sau kiag ib tsab ntawv hais tias, hais koj na, kwv ntxawg na, koj tus tub koj xa tuaj lawm tuaj mus muaj teeb meem lawm, muaj txwm txheej lawm. Tam sim no tuaj mus muaj teeb meem li no lawm mas saib koj yuav hais li cas lauj. Tib puag teg tsab ntawv ya plhaws txoj ntua rau tub ntxawg txiv nyob tuam ceeb teb chaws Lab Xaab, muab coj los nyeem kiag ces hais tias muaj txwm txheej li ntawd no ces sau kiag ib tsab ntawv piav kiag hnub nyoog thaij kiag, kaw kiag ib tug duab rau hauv, muab xa kiag rau txiv hlob tias, txiv hlob, hais rau koj, koj muab saib tus duab yog li no kuv tus tub tsis tau loj na, hnub nyoog muaj npaum no xwb na, koj muab saib yog hnub nyoog raug, yog lub xim xoo yog tus no mas yog kuv tus tub os. Txawm qhov no lawm ces tsis yog lawm na, yog neeg cuav lawm na. Tib npuag teg tsab ntawv ya plhaws tuaj txog ntua, txiv hlob muab thuav kiag saib tus duab yog, muab xyuas hnub nyoog yog, txiv hlob cev loo tes tuav nkaus tub ntxawg tes, yog sas, yog kuv tus me tub loj, los khi tes, muab poj niam rau, thiab muab tub ntxawg rub rau saum rooj, muab tub ntxawg khi tes nrog huab tais ntxhais nkauj ntxawm, muab nkawd txiv ua niam txiv, plov meej nkawd ua niam txiv tag nrho, ua ntawv nkawd ua niam txiv tag nrho, muab kiag txiv hlob tus huab tais tuam ceeb Tsheej Maim rau tub ntxawg kav, tub ntxawg tau los kav teb chaws ua huab tais ua vaj tswv fwm teb chaws. Zaj no yog keeb kwm hais los xaus no.